uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya niho wanitye uburayi bw'umuburi. Mwancho murigereria bwensoko TV, karibu sana asomoro berionde bwobo gimano bochenu oyungo koletera akera litkolia Jumatatu chinsa ibere chiamaragoba. Litkolia lero ninde no mogeni omana sana oyura chiko baga koberesera igoro yobuya bwe sauna. Litkolia lero nigotochiko kwanera igoro ye sauna na kie sauna erengia gocha sobo gimabwa mwanya bantu aboigo nabe gago tweresera amange ni manyete ngabange bamaitire terie sauna aseke gusi nigotogoto ogwe kamerera nabukale twakabekiru twakune kuno burangeti lakini bona mangana ntu aswa digital bone korokwa esauna karigo amagani ninganyo eresero mwancho murigereria amarietao na maybe iga asesa une yao ngaye gotoka na embere mukyokora asesa une. Karibu sana omwanjo murigereri asa marieta nengoro John Mboriga Marita Korukisi County iga ninje manager ya Pisauna Kisii. Yeah. Asante bono Pisauna ngai mogotoka Pisauna tole nyanjo mwanya getinge ase bali bamaete Kisii town agarore njira ye stadium ogotira gocha nyanjo rogoro iga nyanjo ne town yengale igarago ikire nyanjo around about mate gari njira nere kwanda nyanjo mission yende nyanjo police ne roro ya katikati egocha yanda yaji wasoka ria masaga rasuneka ogwike kono roro iga maguta na roro ragoro kulidu petrol station opposite gange 100 meters no otole kose next to Njuguna apartments na otole gotoka ga bunyanjwa karora tutake no gocha gwatonyora. Bono tuchakeri murioka ningani wa omanyo mwancho murigereri esauna gentuki omwanjo murigererie sauna ne rieta ligeni gusaba se bali mukurigwa se rituko litangani esauna egaruto gutumie rugeria kare goseria abantu bamanyete esauna na sabantu bagoikamerera ogoikamerera ngorigwa kare aba baba baito na batata baito kare muntu akarwarire bagachire barigie mete ere apo gosere medicino baja banyeberia se nyongo gosa se esuguri kare yaberire banye kunora bagotuba no burangeti kwaba gokoriga muramegabo yagera marwira ari ari ngo mubira soka ase engaki yaboniga inere digital sauna ogocha tubegete rumu asto kobeka mario ga yo ayi bagatumire lakini mone igere digital go soime goikaransa kwarira kisingora yarusi amaba manga somobere kerekende ndako na chake marwa ireki ogoikamerera kori gwa kare chiba aba baba baito bagatokore marwa ireki ari kubwen karama amarwire saune kurwa na marwire on sp ayaiga mpanto bakona nyagitari barwarigu except ibintu bino fractures na chota abe gogocha se sauna lakini for also karogocha se sauna nero also for preventive purposes amarwire na mange kurwari una skin diseases abantu babwate joint pains abantu babwate arthritis abantu babwate sukari abantu babwate pressure esauna ngokonyere sana bono abubono kwangirira seri bolianeria kabere ningani otweresere igatiyo buyabo montori ori skari okorigereti obara bise gochanyore gasi sauna mbuya kiara bise konyora bora mukonya somo bero ayo tegerete ko sondigerete ko rusko gabu oiso ko gwajira se sauna yaito sikuizi agaro korigereti most challenges y'abantu be society bago face ose enibe nyinga se ko genda sera abantu bakonyora na samangana afya yabere challenge enene lakini agarora bako gocha se sauna yaito egende getangani ngo kode detoxification no kurusi ebintu biribira somobero bitatakeire because yagaruto kurinda gara jinde jonse ko stock consume kende jonse to kuri gocha somobero ito tari byonse ibibiri biko somobere omobero bitagete ebinde mbiroro birebibe agaruko gocha se sauna yaito ngo kode detoxification egento kende sauna gokonya ngo increase your metabolism egento kende yagokonya ko lose weight egento kende yagokonya go easy muscle joints na pains yagokonya anti-aging
ngo improve ere okoraro kuya karo goche sauna gocha kwa relax na bokorara buya ngo konyera ase stress management sauna ngo konyera ase abantu barwarite arthritis yakonya abantu barwarite pressure abantu barwarite sukari ngo bakonyere sana so ko improve the immune system yagara abantu ba afya yabo yagendera ko bengi ya just by coming to sauna wacha waikaranza au konyore binte byonse P40 plus ata sitting ne bano burire bonde bwenzi bora so mubiro tamanyeti nabo konyore sauna yabo rusiri oro yagera kwa berti kwa menya sama tukamatande wakwanire igoro ya ko nini ko improve nini skin ngozi y'omuntu kero kende no nyare kweresero mwancho murigere yake ngaki aya ngaki ako bako ai konyarira amalio gari to gutumia megari ase sauna amange narora yande gegoro no ne binte bigatoko yaka maguta toko yaka sabuni jigatoko yaka echiro asiri koru asemete gegoro muntu yake sabuni oisigorie sabuni goso yaka maguta ne karata gete nkosi ya yarre kanengia asa malio ga baadhi ya malio gari to gutumia na abwate nutrients gose components chiko konye engosi gose skin ya gendra kobengia na ande ya gendra kobenyororo igekaro gochoro amalio ga ya component ino ere yonsipi gochoro kuna koyana libire ndiko gwaka engosi ya ngoberengia na ande yororoba igo nabo igo abwase point ya anti aging bono nabangi nabagotu ate naba bangi nambara ali biskali aromo gotura kini ere bada tetati gare ko ba sweet 16 igo nere kerachire gabwe ngosi ya maybe ngoberege kwaro yes yagaro muntu agoche sauna engosi ku keorobe because ya temperature dio ko bekume ga dio kona ko koligamora na ndo ndite yora atake ko teba ngoko tiri go sanjera nenga bona go tiri tiganda nduense yagaro muntu natake tarra kana smart yagaro go chorro elio ko dinko gera ngosi yago ya oroba yarra kana mune yo mwana omoke igo bono ndo bwensi ole sko gali otake ngosi ya bengiya nabo gocha mono nanda abantu bali okonyora bwate rashes ya somobere bwate skin diseases chiriba chirinya kitari bairwo muri ogochi asinyire temanya njoga igoro gose tobwena sidaka yamo gosa soko soime okomo gosogwa kabere bono kero kenda abantu ababwate mibere menene baraisa gochaga igasi sauna na barabunko bali bagokea epene vitiende yamo sauna gokonya ngokonyera ase weight loss ngokonyera omuntu ko lose weight because most of the components chirio konyora goso omuntu karabwato omubiro monene maybe gose endere nene gose abwate chikiro chinyinge fats ngo contribute chire to a given percentage ase weight yo omuntu ase omubiri ekaro goche sauna okorigamora ogosweat kurio ogosweat fats ngonyara chiri koba chiri chikoru ase omubiri gwo omuntu for example iso goche sauna ekaro gwachire sauna megari ogocha kwa rusi yanga twa ko getamba gwesubira kwa ndari kwa ligamora kabisa ekere kwa ligamoire osoke kurwe sauna imoira netu normal temperature ekere kwa netu ya normal temperature oikaranse otigamo ebigari biri kwa korte kwire ndebiere oesigiki okoboko igamuna ngende to gwesigikiga okonyore gento keroro kenge karomoke tu akabwatira skuru kwa runga obwate karomote gwesibi ekaramokeria kere kiache yedikirie ngariko riteriko gagore kere kwa jangwesibi chiri fats chia ruro mobere ime chia very decomposed outside your body chia soka in a form of a sweat chia condense kwa goko mitaiga kwa nyora neri ko roro lakini eritariko echim fats chia koron tugi chia ruwa so mobere iko bono muntu ndo wensi ole sko gari utagete ko lose weight yena boko gende chimu lakini njune sauna ero gocho gwikaransa gaturiko na gokora gende ya ko lose fats chia so mobere kwa lose weight ya ngora kwa reduce nandere ko precaution ndo tokote ya bantu as much as you want to lose your weight you should also look at your eating habit because na bogoje sauna or lose weight or so lose some grams of your weight and go in na jisko gabu you take 2 kg of meat so you should also be considered the take rogojo take to achieve what you want you also already get your diet if you are there to your diet na ndoje sauna be assured dinga your weight will reduce buango sana bono korengana neribera njirire sauna mari egeka kengana naki omuntu abwente goswa mari agaro omuntu ajire sauna atakeiraira at least as many sessions as possible lakini jikurani between 15 to 20 minutes over in 15 minutes gose to 20 oira na isiko otimoka onywa mache na ndoira na ime
because of a lot of dehydration ntogotaka muntu abere mari mono urabuze konyora we dehydrated no echinse chogosoka ne chogosoka at least onyora amache na ndoira naime and na bakobera as long as you wish provided you oigote no bwate na energy cho sustain your and the indicators chikose no na bora abande baroro bakobera even to 40-30 minutes kulingana buna usoevu ya bere lakini asa assist status we always advise aboise baroro tubwata ba ko ireme ba ko monitor around 10 to 15 minutes ba ko sokis ko nande ko irana abande baroro ba ko jaba even to 1 hour libanalire because baromba mo indicators ke umuntu wajagira kunga wajagira ko igwerango esigno nere yarura se brain ya jabirenga amaja ajagira ko rumo bere that is why ko ru signo ya saba amaje ekero kwa saba amaje ngiminiti nga your body ya jagira ko body hydrated nage koranga to kaniba ko body hydrated yo mako soka kunywa maji okosoka kunywa maji kwa place the lost water karibu kana stay sauna ime kunywa maji na ndiko irana so these sessions in about between 15 to 20 minutes and you can be in a sauna as long as you wish bono korengana no ko siria macho kukorwa somo bero kondo abantu mbale babwata marwaira awa isiko gaiga kero kende bali bakire gaiga nko ba access more mwa baboli maybe bali babwate amangana ya kidney problems go amangana ya nkoro mbara bimotari kwa advice baswe sauna abantu tali bantu monsto wa dimiti go jase sauna ime chikatego linjiro ro abantu bara tutangire babwate amaroire alinda chiko batebiga na boka tutangire go soe sauna ime nabo nteke maete skari na tamane tiara ike sauna rakinta go choko bana bwatu burairo omuntu tali go soe sauna ime tutangire umutanga no muntu bwata azima reason totally wanjero umuntu bwata azima because ya bwata breathing complications ndoja como expose go jimegari because libira de megari era wasn't the situation umuntu ndo totally wanjera soe sauna ime no musubati bwe bwatera neti musubati bwe bwatera neti tutake iria soe sauna ime alafu na bana bake wale below 7 years those are the only 3 categories of people totally kwala basoe sauna ime go so muntu bwateri yote egora libirera de megari umuntu isokonyona nabwate hoteli nene aso megari libirera liragire hoteli libe gwasi abuna bwa abantu tutangire basoye sauna ime kero kende mangana mebyo mete squeeze mono basaye banchi tekonya kwere kangarero atare na ikira segete mali kero monta soire mali nanche rwaso nesi maybe anya ko recording na soire sauna ime si mitokonyara ko sonero mali because libirera de megari enogo sweti kororo simite kunyara gotoboa tutake irio nande karogo je sauna otake ire kwa sabuna ibago tanga karogo je sauna imoko enda park to Eden oko enda park to Eden otake iro ende otabu atikende yonse ko no disturb ando karanse you get the benefits of sauna thereafter omanya ko enda okorata things iko ndeta yonjire gose nona enocha to kwanja kosona simi yago imeji ko salika because uri bere megari na maji enga na maji imegwaso bono korengana no ko liberere ko generate ko rwa serum mabu obvious ase totebe no ano mugati oyo beka segete liberere ko bore ko boss ngakyo ko maintain usafi ya sauna mari te komera maybe bunege ntubune ceiling ko bosa ko se komera matos egende ketangani esa una tonyero osereti chiba ochie Cyprus chiba jigaje Cyprus tukamago chiake water resistance igobono binto ngamache ko soiba ime arota iyo ntujiake tu water resistance no bo safi to kore sauna megari ebole buari ya juu ekere client ya soire sauna ime to goja tu asibi gari ya Cycranste tuanya sanitize tu asibi na Dettol asibi kabisa nomo no ne chitairi nsari chia sibiku igobono egento buna mold diskose matosta kunyara komera megandi ko sedibira ndi ko korakende no imusudi ndelio sindi yodere megadi because oko sibito oko sibie kore kwali ya juu egende ketangani ase sauna usafi priority number 1 above kende gionse usafi na re priority ntangani toete bono tutebo monto soire sauna mari kerare mari nkia bwente ko baga gukora keraga nyirete gikeke meni gichida ikakomina sana chiere nkia bwente ko kora kerare mari na bora nyore ajinsa jinge kero konyora abantu bale sauna tori konyora kura ebya kabiko siere rumu ene na abantu abange bakobera about into we have
cube chinyinge cube ngerora abantu barasoe no 50 cube ngerora abantu barasoe 15 cube ngerora abantu barasoe 22 because baroro bagoche sauna baratake ko couples maybe batagete kobera boka usonde naro tagete privacy ya berere buyeka bono ekere mogocha mostly abantu bagocha ikekere bakobera ase a common pool ose gasa abantu bakobera abange komore sauna ime nabo kero monta bakona koeresa na igoro ya kero monto ngaki sauna ya mokonyire abande banya kumanyana banya koeresana na kiba manyete sauna na kiya bakonyire ikona bokonyora abantu bekara ste sauna ime bakona kugamba buna abantu bekara ste mukagonde bwensi bakona ko koitengambo yabo ngora nondo urata kena boko ichaga liodi taxiote kata because engento kende kerore sauna ime nko kerere your mind ya relax. You can either choose to come week ayote kerro sueti oso case koko se ko kora nyora bantu baroro you feel like socializing na moko na kugamba na bantu ngora oso kora take no ko tenga na bora na ko tenga ngora egoro ko na ko move ngo kera ko pride circulation yaba igoro ego nyoro borweire yaba rusioro bono mbanzo kimono mono korengano nae no rumanyi bwao batakire gocha se sauna maybe nabagaka osabangina abantu mbonsi biondo bwanzi ole siko gaiga natakire je sauna to ganyoru aroma gocha katana kingana lyo takiro je sauna egara na goje sauna na karo kunkoro preventive ngo prevent kora maruira mange gosengo menta kore obunyamasi asomobere bantu bande bonsi mbatakire goje sauna baba bagaka baba bangina bara bana be school provided baikire miaka 7 gochi 8 gochi goro mbatakire bacha se sauna banyore obunyamasi obonna stemebere yabo naria maruira atachi kunyaraga ko babua yobona mpaka kambangina bonsi pi mbatakire bache sauna mbana mbasae bonsi pi mbatakire bache sauna ndotage tinga karo monta ruade go say arthritis ya munyadi naria goche sauna na atakire even for preventive measures yeah. Bono ai sauna ko egunero igotumeka chinguru chomorero yo bune yestima ne maybe bono bune yaine gotumeka habo eto bauti yabanire abantu bande bagotumia chi sauna chi estima lakini itindi konye kwanda tikankwande itoga iga ite togotumia chinko nkole nginko chioro kumura at the end of the day chinko togotumia na toma gotumia mariogo ya apple imetende yonsi ere medicino eria kore iro bumanyi boisaine nero togotumia nero togoberi maria se sauna ime nero gocha koiniel yagara yagokonya igobono ntu sauna ito eregaiga ere ya apple na ndo togotumia chinko nturi gotumia stima of course ye stima njiroro lakini iga ito ya nyanchwaga iga togotumia chinko na bana swa mari narora ine chinko tumete lakini rio kitindoji ngaki rio kiri ngaki kwenda rio kindi ko nyara ko sauna ime because omodre togo utakorusiko nesugurige ekoberi eriogo ere senyasi togo utakorusiko erio olibere rio karigo chaime igobono ituko ndio gosencherete iyo erio kirira so sauna ime because erike style to roseti togo utakorusiko tokabeke jimuni ase erio kirigo chira go chigoro egento kigo kaime rigioka nesuguri eria kobaite no modro rio ko ogwoka korusiko yagero ostimwa mario gari aso embe igoro na ere rio ko okonyore okoyana kerore sauna ime kero montare sauna mari nanche rukonyo manche kalema ekerore sauna ime takiri konywa maje because of pressure differences ekerore sauna ime pressure ere igoro because yeri bere riroro bona ekerore sauna ime takiri kulikende gyonse none kera kwa rure ime takiri kwa soka oikaransa none kideka ibire isato kwa relax kwa maya gochaka ko kobeka kende mundu gosikunywa maje gosikunywa ne juice because of imbalanced pressure oikoso guys ko relax so to normal temperature omaya kunywa maje abune gatie bintu birio monda okora kera rure sauna buno ko kunywa maje ko relax na maybe kero kende monto nabara tebenga bonara tugangende gwesi bya macha amorero bagwesi bikero babre mari gosina makero agaro monda rure sauna ime agwesi bina maja ari warm arigo samba maja ari warm are temperature ngiye go mobiro kunga gonyarere kunyobogori so that it nto change your temperature from high to low very fast ogotakira kwa rure sauna ime gwacha kwa relax no around 10-15 minutes o body yawe ya cool down kwa makwanda gwesi bina maja ari warm ntobwate shower sekera kwa kode sauna ogoso agwesi kende bona ebuna mwage ndere ire go korobo nchiro yobwega bwe sauna
abateja bange mbarabi n'abasubati gose n'abasati abateja baitu bagojaga ige balance this 50 to 50 aba female gender ngoja bale good number na male gender ngoja bale good number. We can say we've balanced it all balanced. Apart from sauna, maybe services chinde chire mubwate makwena na maiga wetanie sauna vinde mbire toko vaga igase pi sauna abuna body scrubbing ekaro muntu ko rule sauna imengosi yawe yabe rated ngonyorore ko scrubbing ya cover raisi because none karabanga bakwenda ali salon karabata ketoko facial scrubbing ebakora bekwa se nyongeri me yaba akaribirera bono ntugiga because sauna libire dio kwenda lia kwa kumubiro mugima nkobere raisi ko full body scrubbing because ngosi yawe yabere nyororo bono raisi ko scrubbing yenge ndokende to kora ata tani sauna ko to full body scrubbing twakora facial twakora waxing na soko ngona ngimo metano ko ruski chitugi the private parts ngokora tole na massage full body massage even the Beyonce ipi aboko binyoraga iga at affordable prices na ndengola ngin tolense kora atake naboko twakire namba yesin a 07 28 412 719 naboko ko bako tonyora osodoligi TikTok pisauna nyanchwa o nyara ko nyora mange you get the benefits. Via manaso gusanga na into aseri tukoria rero mwancho muri twabere to gusanga korengi go ikabono kwabere gwe kwemanya obuya bwe sauna bona sensemo ya kabere to kurwa so mutumo konto beto kwereserwa na baigo kwerorera esauna maringa kiere step empangani uko bagokubwatie bwo ikeyo mwerio tobese gosuka tobese kogendare Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi mwancho muligereri Nensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bale chinsemo chire isiko ya gusi si chinsemo bune chana kuru mwancho muligereri elitonyare ko batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asi chinsemo childoret no mugusi ora asi chinsemo childoret nenyare neranyare ko bakoigwewa mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda asibali barasa masamba bune chinsemo chia molo aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwewa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta senigia Soko TV no gotuchi ko batoko kora eke kurugeito tunyare ko batoko kora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tunyare ko batoko korareria okorari kwanya gusira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'umugusi mwancho murigeria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Soko TV gochiko komanya onsi eya masemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bumwe Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo komanya ayara bega gwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane.
Omukubio neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba naboigo ntu kwiba basai ababakulwa jijenzi emiziki ekogenda bwange bwate chia talaku Le général Dangote anachukua anaweka oya Mose Kunambi Ricardo Momo oya mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukolie Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa am Omuswada bw'okoligereria abalendi batali be serikali goche bw'ekigwa bosio bwebunge murobeli obwo bwagachi bw'ekinyumba ky'oburaro asaborokiwa Bakisi National Polytechnic gochakigwa litkolya lero muri kunyu omoko bana mwaji kugora katepa mwaji kugora sotigi abalemi komokigwa asogotasira obwonya bwa machani abo ebagoteba ngo yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa segeteseni kiao sigete Gen Soko TV bonigo yaikirenga kingo koreta ng'anya sae nigo ndakoretero murobiri korkunga amegelio yebebelia murobiri nigo ndaorete amuna basomba banyasae abwa strike ko batukwegera ringana sobwagare nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia weka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bwe lesson seseni enibo nero ekogendia obonda bwense nakigekogera inche buna Frida Kerubo naimokire egetambukiro na kongaria ase chichiro kwaeneke buna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale naboigo merobelikiria serikali yabekire kwaeneke buna uchumi ngogendererere umerana na inche kera litkoria Jumatano NCMO naboigo chinsa isato cha magoba ase torabe to gwesemia amange ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya
ekero nachi goika emiaka sita ngachaka godevelopo goira samagoro wani kamanya gotokanga na twalira oborema bona gwachagete aya nime yo muroberio bw'omwenori kera ritukure Jumatano. Mwancho murigereria aigampi sauna egotoka ase chisemo cha nyanchwa bano nigo na ikirega igase chiseme chinyare ko bagikwerorera buna bakonyara kuba bakwena na obokoreri bwabo kabenenje ariaka niko salama sana. Hapa ndio sauna. Hapa ndio karibu sana. Okay. Kwa majina ni Caroline Mausa. Improve sleep, helpful for recovery and arthritis, reduces risk of chronic illness, stress management and relaxation, boosts mental clarity, anti-aging, improves respiration, skin rejuvenation and so many others. So these are just some we have hatuwezi sema zote. Kwa hivyo hizi ni those main tumeziweka hapo. So you can just have a look at them. Then we proceed. So hapa tuko na drawers. This drawers is whereby you lock your accessories kama simu, wallet, pesa, your earrings and so on and so. So naweza weka zangu. So you can just pick one of the drawer, lock your things. We lock them for security purposes and also once umeingia kwa sauna kuna steam. Kitu kama simu haiwezi kusupport. Pia unataka you relax. Chains, pete, massage itakuzuia ku relax. So that's why you lock them in here. So kishafunga. Okay, let me help you. Hapo. So kisha lock hivyo unakuja hapa. Utampea your key. Alafu yeye atakufanyia registration. So this is our receptionist. Hapa tunafanya registration. This is where you come, utasema unahitaji service gani, then atakuandalia people to do you the service and nani watakusaidia hizo service. So kama wewe unataka gani leo? Hapo tu kwa sauna. Kwa sauna. So tuanze na shuka, acha kupe shuka ubadilishe. Okay. Akishanipea. Sasa akishakupea shuka, tuna proceed to the changing room. This is the next step, changing room. So tukishafika hapa, this is the ladies changing room. So utaingia change hapa. Gents wanatumia hii. So ukisha change, there is whereby sauna iko huko. So you can proceed to the sauna. So the hotter it becomes. So hiyo ndio mechanic inatumika hapa ndani. Okay. So venye unapanda juu ndio moto inaongezeka. Ukishuka chini joto inapungua. So it's a combination of heat and herbals. Pengine mteja akitembelea hii sauna tuseme leo asubuhi. Nyinyi mkiamka kwanza nyinyi asubuhi hapa kwa hii sauna huwa mnafanya nini ili kuensure that maybe customer akikuja tuseme kitu saini hapa atapata hiyo steam bado iko hapo. So kitu ya kwanza asubuhi tukiamka ni usafi na kuwasha moto. Sababu unajua usiku ukishazima ile moto itazima. Ukiamka asubuhi unasafisha hilo jiko. Hiyo jiko ni aina tu ya chuma imetengenezwa. Ukiamka asubuhi unasafisha, unatoa uchafu wote wa jana, unaweka maji mapya. Alafu pia wanaosha sauna, wanaisugua kila sehemu na disinfectant. Ukimaliza moto inawekwa. So moto ikishawekwa it's ready for the customer kutumia. Na maybe hizi dawa zenyewe nasikia zinanukia vizuri hapa, pengine unaweza kutuelezea ni aina gani ya miti ambayo unatumia? Tuko na kama 5 or 6 types of hizo herbals tunatumia. Number 1 tuko na eucalyptus. Number 2 tuko na ingine inaitwa brugal. Alafu tuko na cedar tree. Na tuko na lavender trees. Na tuko na banks za different trees kama mwarubaini. Ni matawi ama ni hizi matawi maganda za miti? So tunatumia matawi ya miti, tunatumia mizizi, tunatumia barks. Barks ni maganda. So hizo zote tunazichanganya sehemu moja. So hizi barks na roots ndio zinasaidia, zinatoa ile content, kwa sababu hiyo dawa baadaye unataka kuiogea ama kunywa. Hiyo roots na hizo barks ndio zitasaidia kwa sababu ziko na hiyo content ya kunywa na kuogea pia. Unazitumia zikiwa zimekauka ama mbichi? Unaitumia ikiwa mbichi ndio itoe the fresh content. So ikimekauka imesha dry, kwa hivyo hakuna kitu cha kusaidia. Like sasa hapa kwa hii sauna maybe customer wenu wanafikia muda gani by the end of the day?
Okay, by the end of the day inafuatana. Kuna siku tutaenda mpaka saa 5 usiku, kuna siku tutaenda mpaka saa 6 usiku, inafuatana na jinsi siku ilivyokaa. So nikitembea huku like kitu saa 2 usiku bado nitawapata. Utatupata kuanzia, yani sisi kuifika saa 1 na asubuhi mpaka usiku kuendelea saa 5 utatupata tu karibu muda wote ule. Ukifika mnazimanga moto wakati mnaona kuna customer mwingine labda literally hatuzimi moto kabisa, huwa tunapunguza tu. Kwa sababu ukizima kuanzisha moto ni kazi, kwa hivyo unapunguza tu kidogo, inakuwa tayari kwa ajili ya the next customer mwenye atakuja. So, kwa hizo madawa zenye huwa mnachemsha hapo ndani, mnachukua like muda gani ili mnazitupa zikishaoza ama kila siku na mnaweka madawa mapya? Sasa iko hivi. Hii dawa ukiweka in about 20 or 25 minutes inakuisha the contents zake. So after 25 minutes anabadilisha. Anaweka a new fresh dawa. Hiyo ni imetokelewa inatupwa inachomwa kwa sababu sasa it's a waste. Imeshatoka content, so it cannot be used again. It's a waste. Okay. Pengine ningependa uelezee mpenzi mtazamaji ni kwa nini watu wanaruhusiwa kutoa nguo, mbona wengine nazo kwa sauna? Yeah. So kuingia kwa sauna tumesema kuna combination of heat and herbs. So hapa ndani you need to be relaxed kwa sababu it's a place umekuja kurelax na kutoa stress. Ukiwa na hizi nguo mingi, kwa mfano nilivyovaa hivi sitakuwa nimerelax na niko ndani ya joto. So I need a light cloth, nguo nyepesi ndio ni relax, ni sweat also, to sweat also good and to relax. So that's the benefit ya kwa nini tunaingia na hizi vitambaa na sio nguo tulizokuja nazo. Na pengine mtu akishaingia huku ndani kwa sauna ni baadhi ya vitu zipi ambazo amwaruhusu wafanye, labda maybe kukunywa maji huko na vitu zingine? So ukishaingia kwa sauna, kitu ya kwanza tu ni your pressure goes high. So tunakuadvise ukiwa kwa sauna usitake kitu yoyote. Kwa mfano maji una take warm, na una take warm ukiwa nje, si ukiwa ndani ya sauna. Ukichukua ile break ya 5 minutes, go take a warm water, not cold water. Cold water ita interfere with your heart. Because the pressure iko high, so ukikunywa maji baridi you can collapse. Na pia ukiwa hapa ndani hatukuruhusu ujimwagie maji baridi. Ukijimwagia maji baridi the nerves zinakuwa zimesimama, so the pumping of blood is so high. Ukimwagia maji baridi you can collapse also. So those are some of the things haturuhusu mtu kufanya akiwa hapo ndani. Mtu akishaingia huko ndani anafaa kuwa huko kwa muda So ukiingia hapa ndani unakaa for 15 minutes. 15 minutes unatoka nje unakunywa maji. Na huwa mnawapimia aje huo muda? Kuna mtu anaenda anawaambia juu hawajaingia na simu ama saa huko ndani? Yeah, kwa sababu hakuna saa pale ndani na hakuna simu, tuko na assistance. Kuna mtu unapewa naye. Kwa hivyo ukija wewe kama mtu unakuja sauna, utaenda na accompaniment. Huyu sasa mwenzako ndo atakuwa anatoka kucheck time. Anakuambia tumemaliza 15, tutoke nje tunywe maji. Tumemaliza 15, tutoke nje tunywe maji. And also huyo ndo atakusaidia ukiwa pale ndani. Ukiwa pale ndani kuna some services utapata. Because these days tunasumbuliwa sana na miguu arthritis. Kwa hivyo ukiwa pale ndani there's some massage na kutolewa dead skin kwa mguu itafanyika. Hapo ndani bado. Ukiwa hapo ndani. So ukiwa tu umekaa hapo ndani, hiyo heat ikisha kuingia itapanua the nerves. So pumping of blood itakuwa high. So our assistant wako anakusaidia kumassage tu, kustiffen the nerves ili blood ikuwe pumped vizuri, hasa kwa miguu kwa sababu miguu inatusumbua sana, damu iwe ina block causing arthritis. So kisha hiyo heat ikishafungua hizo nerves, the assistant anakusaidia tu kustiffen the nerves so that the blood can pump well. Okay, sasa naweza jitayarisha niingie huko? Sasa unaweza enda sasa uchange, utoe hizi nguo, baki na light cloth nguo, then you can enter. Okay, umacho murigereria nkorengi kwa baire gukwo igwa buna abantu bako babakwareganirwa nyuma bataraswa ase sauna na inche bono kegima buno mugusi gosonde bwese uri iskari nimbwate obote bwo igoro mono ndaetembe ngo change chianga chiane nswe maiga na inche ni buna bande bakoigwa. Okay, so tunaweza kuja kwa changing room sasa. Heat, combination ya heat na herbals. So hii heat ndio inafanya una sweat. So ukishaingia hapa ndani, kwa ngozi yetu kuna kitu tunaita skin pores. Kuna hizo mashimo. Ukiingia hapa ndani hiyo heat inafungua. So ikishafungua hizo pores, you start sweating.
hiyo sasa process ya detoxification imeshaanza hapo. So that's the mechanism that happens here at the sauna. Hapo mwanzo ulisema eti kuna wale walio na hii ugonjwa wa arthritis sana sana wa miguu, maybe mgongo, hizi joints za mkono, kuna benefits wanaweza pata wakitembea huku kwa hii sauna? Yeah, benefits watapata ni nyingi sana. So ukishakuwa kwa sauna, because of heat inakulazimu mishipa hizi nerves zetu lazima zitapanuka. So ikiwiden the nerves, the pumping of blood inakuwa high. So si kama normal ukiwa nje. Ndio maana tunasema ukiwa hapa ndani your pressure is high and also the pumping of blood is high. So when it comes to kitu kama arthritis, unakuta ni hizo nerves za hapa kwa magoti zimeblock. Damu haikui pumped well kwenda huku chini, so anasikia miguu inauma. So sauna ukishaingia hapa ndani, hiyo joto inapanua hizo nerves. Alafu kuna hiyo nilikwambia utapewa escorta wako. So escorta wako kitu anakusaidia, atakufanyia massage kwa mguu ya kustiffen the nerves na kusaidia more pumping of blood ukiwa hapa tu ndani. So utakaa tu venye umekaa hivyo, alafu yeye atakaa upande chini, atakumassage, akistiffen the nerves na kuzipanua. So zitakuwa zishakuwa widen na heat, so yeye ni kuzistiffen tu. Na zile hizi ndo mmeweka huku labda baba? So hii maji ni maji ziko hapo ndani. Hii maji ni ya kusaidia cool to your body. Ni maji iko warm temperature. Sana unajimwagia hiyo maji. Si kujimwagia direct kwa kichwa. Hapana, ni kuosha tu na uso. Uso peke yake. Uso ya cool. Uso pekee, si mwili mzima, because ndio maana nilikwambia mwanzoni ufuruhusiwi kutumia cold water huko ndani ujimwagilizie. So tumeiweka hapo juu ina heat. Ikiheat itakuwa warm. So inakusaidia kujiosha uso nayo. So utatumia cold water. Pia kukufanyia masaji na kukuosha miguu, kukutoa dead skin, utatumia hiyo warm water. Yeah. So that's the why iko hapo. Pengine ningependa utoe usemi ama maybe advice kwa yule mwenye anatutizama huko nje. Je, kuna umuhimu wa kutembelea hii sauna, na maybe kama kuna benefits anaweza pata, naweza muadvise atembelee? Yeah, umuhimu uko mwingi sana kwa sababu sisi kama binadamu tuko na 2 kidneys and which sometimes zina fail. Our third kidney ni skin yetu. Skin ndio our third kidney which tunatumia hapa kwa sauna. So kuna wale wako na issues na kidneys zao. Ukija hapa kwa sauna tunalazimisha the skin kutumika as the third kidney kutoa uchafu. So hapa ndani itakusaidia sana. Kwa mfano kama uko na shida za detoxification, hapo utatolea uchafu yote ile zimebaki, the toxins ziko kwa mwili zote zinatoka through sweat hapa ndani. Na pia kama uko na rashes kwa skin, ukiingia hapa ndani your skin iko rejuvenated. Kwa hivyo una glow. So there are so many benefits zinasaidia hapa ndani. Okay. Alafu nimeona pengine hii mwangaza amjaweka ile yenye iko more brighter, maybe kuna sababu? Yeah, hiyo kuna sababu. So tunaweka hii ni kodal kidogo because of the privacy of people. Yeah, kuna some people wanakuja wataki kuonekana. So this is just for privacy. Asante sana kwa mafunzo mema na nimefurahia sana kufika siku ya leo katika hii sauna. Kweli najisikia vizuri sana na nime experience yale tulikuwa tukiingia pale nje. Patane wakati mwingine tutajaribu. Macho murigereria aigani gongo gochere masemo kurwase esauna ase chinsemo cha nyanjwa basana nyaruko bagingo swama igana kwerorera bigina bagingo kwereserwa maino macho murigereria liberera rire maigana iri nyingi unogo soiga kurwase umurangu ni gogo chaka kuliga mura omokora mnambege tichanga berera libwatete kweli abaire nkoyu yanko rengingo soka gochiskari kuna abanyagitari abagagontei mambi inkorekana buya kabisa kwabere na incho murario Caroline Mausa asomorogerio bobo gimanogo chenu abesitwa bere tugusanga amange igoro yo buya bwe sauna Paigo ni gotora chiko batu kumera ne weekend asomorogerio nde yandara kurigereria emerogerio ya Soko TV paigo ni go sabonya ariko bago gotengera gwetera search social media platforms cheto ali sema ya Facebook, YouTube, Twitter na baigo Instagram @ensoko TV na koganire gotegereri borubuya
Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya. Eye n'Ensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango.